Esaki ta un kompetensia Defense Police Pistol ku mi ta hasiendo kasi 20 aña kaba i semper ku resultado, semper mi tin bon premionan. Nos ta stimulá e tiradónan ku no djis bin paga un tiki sèn anto bo no ta haña nada. Semper ta bon pa bo duna i pa nos por disfrutá di un par di drinks i barbecue despues di esaki ku bon premio. E koki ta bon pa bo pa e sport presishon, pasobra bo ta tira tiro práktiko mes, bo mester presishon, bo mester speed den tiro práktiko, pero sin e presishon bo no tin nada tòg. Ke men e ta un bon training pa bo mes i bo ta have fun. Nos ta invita Aruba semper pa participa den diferente deporte pasobra deporte ta sano, esaki ta un di nan. Ya, nos ta spera pa e crece mas tambe y den futuro nos ta spera di wak pokinan tambe ora nos ta tira tipo di eventonan aki. Tremendo pasobra awor e mes mi ta ta compartiendo si bo wak e e atencion pa safety cu nan duna nos prome cu nos por saca un tiro. Anto mi ruman trata mi mane cualkier otro hende Claro. Mi con si mi faya. Claro. Ta safety ta top den e deporte aki, anto esey ta hopi importante. Wel, e importante ta ora bo ta bezig ta tira pa purba di focus riba loke bo ta bezig kuné, focus riba bo sight, riba bo target i gewoon block out tur otro kos. Just focus ki bo ta hasiendo den e momento ei. Hopi hende tampoco no sa di e sport, dus nan ta manera wow, ta algo diferente, pero once bo sa di dje i once bo keda accustomed na dje, e ta un sport gewoon tremendo, hopi dushi, un sport diferente. Awe mainta mi ta ya a bin tambe wak i kompartí un rato ku esnan ku ta praktiká e deporte aki tur siman pa nos wak kon esaki ta bayendo i kiko por nifiká eventualmente tambe pa ami.